alustab taskuhääling Peapall. Räägime vutist teadlikult. Mul on rõõm teid tervitada taskuhäälingu Peapall järjekordses episoodis. Peapall on podcast, kus omale asjatundjad arutavad Eesti jalgpalli ja jalgpallurite mõtestatud arendamisest. Meie tänase episoodi teema on minu hinnangul väga-väga oluline ja selleks on jalgpalluri toitumine. Arutleme toitumise olulisemate põhimõtete üle ning proovime hinnata, millistes aspektides on enim parandamisruumi. Saatekülalised jagavad oma arvamust toidulisanditest ning annavad nende kasutamiseks praktilisi soovitusi. Mina olen Silver Grauberg ning minuga koos on siin stuudios Kristiina Karu ja Kristiina Lind. Kristiina Karu tegutseb toitumisnõustajana ning on viimase aasta jooksul alustanud tööd ka jalgpalluritega. Tere, Kristiina! Tere! Minu alustav küsimus sulle on, et mille poolest sportlastega töötamine on erinev siis nii-öelda tavainimestega või üldpopulatsiooniga? No tegelikult on nii, et seal ei ole väga-väga suurt erinevust just toitumise osas, et eks on mingisugused väikesed nüansid, mis võib-olla sportlastel on, aga muidugi ikkagi üldpilt on ikkagi suht sarnane. Et sisuliselt väga suuri vahesid ei ole, jah? Väga suuri vahesid ei ole, jah. Aga see nõuab sult nagu ka mingisugust ekstra ettevalmistust või kuidagi nagu teistmoodi, kui sa tead, et sul nüüd tuled siin mõne tippjalgpalluriga tegelema või mõne siis tavalise inimesega? No üldjuhul ma ikkagi võtan igat inimest nii-öelda nullist, et ma mingi väga suurt nii-öelda eelarvamust või mingit valmistust erilisemat ei tee kui mõne teise inimesega, et kõik kulgeb ikkagi jooksvalt. Okei, väga hea. Ja meie teine Kristiina on siis Kristiina Lind, kes on FC Floras esindus meeskonna füsioterapeut. Ning selle kõrvalt juhib ta ka klubi, meditsiini ja sporditeadust osakonda. Tere, Kristiina! Tere ka minu poolt! Kas me üldse peaksime rääkima siin nagu jalgpallurite spetsiifilisest toitumisest või on see sinu hinnangul ka selline põhimõtteliselt samad põhimõtted kehtivad seal, mis siis üldpopulatsioonile? Ma arvan, et paljud põhimõtted on tegelikult hästi sarnased, aga kindlasti on mõningast spetsiifikat, et mida me saame välja tuua, mis on jalgpallurite puhul pisut siis erinev. Nii, ja mis seal näiteks olla võib? No kõige enam võib-olla see suurem süsivesikute vajadus seoses siis sellega, et oleks piisavalt energiat treeninguteks ja mängudeks ja võib-olla siis ka mõned toidulisandid, mis võivad kasuks tulla sooritusele. Süsivesikute vajadus on siis jalgpalluril kõrgem kui kas muudel spordialadel, esindajatel või siis üldpopulatsioonil? Ma võrdleks praegu jah üldpopulatsiooniga. Ja. Teine Kristiina seal noogutas, et kas siis süsivesikute vajadus on see kõige tähtsam või kõige suurem selline erinevus jalgpalluri ja üldpopulatsiooni vahel? Ma arvan, et jah, süsivesik ja valk on võib-olla see, mis on võib-olla kõrgem. See ongi seotud sellega, et nende energia vajadus on ka palju suurem nende treeningu tõttu. Et seda tuleks nagu meeles pidada, aga jah, nii et muud ma ei lisaks. Aga toidulisandid, mis sealt nagu välja tuua? Mis nüüd see on kõigepealt võiks alustada, et mis ei on toidulisand? Toidulisandite kasutamise eesmärk on ikkagi nii-öelda vajadusel seda tavatoitu täiendada ja pakkuda sellised vajalike toitaineid või muid aineid siis. Et need võivad olla vitamiini kujul, pulbri kujul, igasugused aminohapped, rasvhapped, supertoidud, eks ole, kapslid. Et minu seisukoht on, et kui vaadata nii-öelda seda toitumise poolt, siis lihtsalt igaks juhuks mingit toidulisandit otseselt kindlasti võtma ei pea, välja arvatud siis D-vitamiin, mida me lihtsalt paraku toidust ja Eesti päiksest lihtsalt ei saa nii palju, et ülejäänud võiks ikkagi olla see, et sa analüüsid oma nii-öelda toitumist,
või lased analüüsida siis ja koormust nii-öelda ja jälgid ka nii-öelda vereanalüüse ja sellelt lähtuvalt siis nii-öelda hinnata, kas on vaja või mitte ja samuti, kui on tõesti tekkinud selline tugev defitsiit, et siis on see toidulisand nagu kindlasti omal kohal. Ja D-vitamiin on siis ainukene, mis on nagu nii-öelda siuke, et peaaegu, et kõik peaksid võtma. Ja sellega ma olen nagu täiesti kindlalt julgen nagu väita seda, et D-vitamiin on selline, mida meil kõigil on nagu vaja suvekuudel selles mõttes pigem ei pea võtma, veeda aega päikse käes, eks ole, ja ikkagi talvisel perioodil septembris kuni täitsa sinna maini välja võiks ikkagi D-vitamiin alati kapiserval olla ja seda ka võtta. Ja ülejäänud on nii-öelda siis individuaalsemad? Ja ma arvan pigem niuke, mida vaadatagi nii-öelda taastumise osas, võib-olla vaadata oma toitumist üle, et sellised ja spetsiifilisemad. Ja teine Kristiina ütles meile ennem, et et seal oli süsivesikud ja toidulisandid, kas sa mõtlesid seda sama D-vitamiini või sa mõtlesid midagi veel sinna? Ja D-vitamiin on kindlasti see, mis tuleb tegelikult ka nendest vereproovidest välja, et mängijatel tuleb seda juurde võtta, et sellega ma olen täiesti nõus. Ja ülejäänud toidulisandid on rohkem, ma arvan, sellised spetsiifilisemad, et kui me tõesti juba lähme sellist saavutussportlaste juurde, et siis me räägime ka kreatiinist ja näiteks beta-alaniinist, võib-olla kofeiinist mingites olukordades, aga noh, need on ka juba selles mõttes spetsiifilisemad ained. Aga need ikkagi kuuluvad siis, need sinu hinnakul peaksid kuuluma saavutussportlase igapäeva lauale? Ma ei tea, kas peaksid kuuluma, aga mina neid aineid kasutaks. Okei. Sa ütlesid seal, aga kas seal on ka nii-öelda siis noorsportlase jaoks, kui mõni noorsportlane kuulab praegu, mõtleb, et okei, sa ütlesid beta-alaniin, kofeiin, kreatiin. Kas seal on mingi põhjus, miks ta ei peaks neid võtma? Ma arvan, no see on võib-olla natuke sükkene populaarteaduslik arvamus siin on ju, aga ma arvan, et noor ei pea oma keha nii palju stimuleerima varajases staadiumis, et pigem ikkagi tasub need lisaained juurde võtta siis, kui me oleme jõudnud sinna saavutussporti ja kui me saame selle mõne protsendiga tõesti seda sooritust nii palju parandada, et see nagu mõni protsent nagu mängib rolli, et sellega me võime saavutada mingi edu oma siis konkurendi ees. Aga ma arvan, noorsportlane võiks kõigepealt ikkagi keskenduda sellele, et tal oleks mitmekesine toitumine paigas ja hiljem siis tuua selliseid nagu lisaaineid juurde. Et sellest me räägime praegu ikkagi nagu saavutussporti võtmes, mitte noorte võtmes. Et no aga mind jääb ikka natuke nagu sõike kripeldav nagu tunneb sisse, et kui ma olen siuke noor sportlane ja ma tunnen, et okei, mul on kõik asjad seal nagu selles tavatoitumis on paigas ja ma tõesti tahan nagu igat protsenti nagu kätte saada, siis kas ma võiksin või peaksin või kas neid nii-öelda mingid lisaained veel juurde võtma, et seda protsendikest nagu kätte saada ikkagi? Ma võib-olla laseks isegi päris toitumisspetsialistil sellele vastata. Kaval. ma arvan, et seda võiks ikkagi konsulteerida võib-olla rohkem treeneriga, et ma arvan, et need ei pea olema seal menüüs, et aga kui võib-olla noh, oleneb, mis vanusest me ka räägime, kofeiini sisaldus ja kõik muu, et ikkagi kui sa oled seal 15-16, siis paljud need igasugused pulbrid asjad tegelikult ei olegi väga soovitatud, eks ole. Et 18 pluss on pigem see, millal siis nagu võib öelda midagi seal võtta neid pulbri kujul, aga ikkagi pigem ja kas siis ikkagi toitumisnõustaja või terapeud vaatab üle selle menüü ja konsulteerib ka treeneriga, et lihtsalt nagu kodus võtma hakata, ma arvan, et ei ole õige. Et see peaks olema siis treeneriga kooskõlastatud, kui midagi nagu nii-öelda spetsiifilisemat juurde hakata võtma. Ma usun küll, ja. Aga sa mainisid, mõlemat tegelikult mainisid juba siin seda vereproovi, et kas see on sõike nagu
oluline asi, mida peaks regulaarselt tegema? Selles mõttes, et aastas tegelikult me kõik võiksime tegelikult käia perearsti juures ja oma nii-öelda üldverd kontrollida. Et selles, kuna ma töötan ka pereõena, siis väga tihti inimesed, kes on nii-öelda väga aktiivsed, ikkagi tulevad ja annavad need analüüsid ja kui sa tegeled ikkagi tipspordiga, siis ma arvan, et see on hädavajalik. Mm-hmm. Et sa annad selle veranalüüsi, siis sa saad sealt nagu, kuidas ma nüüd siis ütlen, et mina olen see inimene, kes läheb sinna veranalüüsi andma, et mis ma nüüd sealt saan nagu mingid tulemused, mis ma nüüd eraldan või mis ma nagu juurde peaksin võtma? No seal on nii-öelda, oleneb täiesti, osad perearstid ei võta nii kergekäeliselt kõiki vitamiine, eks ole, kui sa tahad teha seda täielikult üldverd, aga on ka sellised analüüsid, mis näitavad nüüd rauasisaldust, mis tihti kipub meil madalam olema, samamoodi see D-vitamiin, sa näed sealt juba, kas sul on see normis, on sul vaja seda kogus suurendada, kas su keha üldse nagu nii-öelda laseb selle limenduda hästi, igasugused B12 vitamiinid, magneesiumid, kõik sellised, et tegelikult seda kõike annab verepildist võtta ja vaadata, et kui tipspordiga tegeleda, siis ma arvan, et võiks kogu aeg aastas vähemalt korra kontrollida neid näitajaid. Ja samuti ka kolesteroolitase, et mis on ka selles mõttes tähtis kontrolli all võida. Mm-hmm. Aga sa selles mõttes ei mainin praegu seda, et ma oleks oodanud, et sa mainid, ütled niimoodi, et sa võtad selle vereproovi ja lähed toitumisnõustaja juurde, kes siis nagu tõrgendab sulle seda, annab sulle nii-öelda soovitusi selle põhjal. Aga see nagu tundub, et ei ole siis nii vajalik või? Ei, selles mõttes, et see... Kas sa mõtled selle all, et tulla selle vereprooviga toitumis, et aitab sind nii-öelda? Jah, et sa lähedki vereprooviga toitumisnõustaja juurde, et mis sul nii-öelda perearstidus on tehtud, et siis tema nagu annab sulle soovitusi. Ja toitumisnõustaja annab ja tihti annavad ka perearsti keskuses, kas perearst ise või pereõed, et on väga pädevad neid analüüse tõlgendama. Et see kindlasti on juke hea asi, mida aastas korra vähemalt kontrollida. Mhm. Kohe küsimus siis, kas Flora esindusmeeskonnas käiakse vähemalt aastas vereproovi andmas või kuidas seal teil asi toimib? Ja meil aastas korra seda analüüsi tehakse ja see seostub just nagu tervisekontrolliga, ehk siis meil käib see analüüs nagu spordiarsti käest nii-öelda ka läbi, kes siis vaatab selle üle ja annab sealt poolt nagu enda soovitused. Et just kui on mingi rauapuudus, kui on D-vitamiin madal, et selliseid näitajaid me jah, aastas korra kindlasti vaatame. Mm-hmm. Ja ma saan aru, et siis kõigile on ikkagi kogu võistkond nii-öelda tarbib seda kreatiini juurde, beta-alaniin ja kofeiini siis ka? Meil ei ole see nagu kohustuslik. Meil on niimoodi, et mängijad on informeeritud sellest, et mida nad... mis võiks nende ainete tarbimisega paraneda või mis nad võiks sellest saavutada. Ja siis on ikkagi iga mängija enda valik see, kas ta võtab seda või mitte. Mm-hmm. Okei, okay. Ja siis on veel nii-öelda ka mingid spetsiifilisemad asjad, mis on siis nagu vereproovi kaudu nagu välja tund. Just, et kindlasti me ei sööda kõigile sisse mingid rauatablitte ja vitamiine, et see pool peaks nüüd tulema selle vereanalüüsi põhjal. Ja siis on need lisaained, mida on võimalik siis võtta juurde. Mm-hmm. Väga hea. Tuleme korra sellest väga nagu spetsiifilisest nišist nagu tagasi sellise üldise asja juurde, et siin mainiti juba korra ka seda üldist energiavajadust, et mis siis on nagu sportlastel kõrgem kui üldpopulatsioonil. Siis mul tekis selline mõte, et lõppude lõpuks kui me sööme midagi, üldse toitumist räägime, siis sellel nagu peamine eesmärk on ju katta meie energiavajadust. Ja kui me räägime nüüd siin sellest tervislikust toitumisest, siis kõik kujutavad kohe ette, et see on mingi kirju salati taldrik ja kõik sellised nii-öelda üldevinud kontseptsiooni kohased, mis on nagu see tervislik, seal mingi täistera riis ja lõhe ja mis iganes, et aga kas on üldse vahet, et kus see kalor tuleb, et kui me eesmärk on katta seda energiavajadust, siis kas on vahet, kas ma saan selle süsivesikut saama sealt kartulist või saan kummikommist?
Et noh, kindlasti on selles mõttes ikkagi vahe sees, et, et mida sa sööd, et, et, et üks asi on see energiavajadus, et katta see, eks ole, teine on see, et mis sa sealt siis sellest kindlast toidust saad, et saad sa energiat ja selles mõttes nendest tervislikemast valikutest sa saad ikkagi suurel hulgal vitamiine, erinevaid mineraalhaineid, kummikommis sa saad lihtsalt lihtsuhkrut, eks ole, erinevaid säilitusaineid, igasuguseid, noh, mingid muud niukseid ained, mida sa võib-olla su keha igapäevaselt tegelikult ei vaja. Et mulle hästi meeldis selline näide, mis toodi vormel auto ja tipsportlase vahel, et, et kui sul on niuke vinge F1 auto, eks ole, et siis sa ikkagi ei raatsi ega taha panna sinna sellist odavad kütust, et sama me võiks tegelikult mõelda oma kehaga, et, et anda ikkagi selle kütust toidu näol siis piisavalt efektiivsena. Et, et minu vastus jah, et kindlasti oleneb see, et, et mida sa ikkagi energiavajadusel mõtled, ikkagi anda selles mõttes maksimum selle. Mm-hmm. Aga ma saan aru, et seal on ikkagi vahe siis selles vitamiides ja mineraalainetes. Mis nagu kaasnevad enda kaloritega? Ja selles mõttes sa saad lihtsalt oma kehale pakkuda väga palju enamat, kui sa võtad selle tervislikuma valiku. Jah, aga see, enam, kui sa... ja, oh, see enamat, sa mõtled selle ajal ju vitamiinid ja mineraalained. Jah, täpselt nii, jah. Mm-hmm. Okei, okay. Aga kui mu kaloraaž näiteks on piisavalt kõrge, et ma katan, no isegi pean nagu toitumispäevikut ja ma näen sealt nagu ära, et ma... katan nii-öelda oma vitamiinid ja mineraalid nagu kõik ära, mis on vajalikus koguses ja mul jääb sealt nagu kalorid üle. Kas sellisel juhul ma peaksin ikkagi valima selle tervislikuma variandi, kus ma saan nagu veel ekstra vitamiine ja mineraalid või siis ei ole enam nagu otseselt vahet? No ma arvan seda, et toitumine ei pea olema nagu 100% tervislik, et sa ei pea kogu aeg näpuga järge ajama. Kui sa annad 80% endale ikkagi tervisliku igasugust, ongi erinevaid salateid ja kalakana igasugust sellist asja, siis see 20% sa võid endale lubada asju, mis, mis sulle võib-olla rohkem maitsevad. Et selline tasakaal on mina arvan see võti just. Mhm. Okei, okay. See, jah, teine Kristina aga meil noogutas see tasakaalu peale, aga mul tuli meelda üks treener, kes ütles, et tale ei meeldi, kui ta mängijad söövad pitsat, et Kristina, kui sa Flora esindusmeeskonna mängijatega lähetab poodi näiteks kõige kastab pitsat, kuidas sa sellele vaatad, siis kas see on see 20% või see on see 80%? No selles mõttes ma olen nõus, et tasakaal on lõpuks ikkagi see võti on ju, et kui pärast mängu mängija võtab selle, noh, oleneb ka, nii, et kas me räägime siin tervest suurest pitsast, paarist lõigust, et mis see kogus on, aga et kui mängija võtab pärast mängu paar lõiku pitsat, ta saab sealt kohe endale mingisuguse energia tagasi, siis seal süsivesikute, rasva ja valkude näol, et mis iganes tasakaalus need siis omavahel on, et ta saab oma energia sealt tagasi, siis ma sellel hetkel ei vaata sellele viltu, aga kui ma tean, et see mängija sõi nagu hommikusöögiks pitsat, lõunaks pitsat, enne mängu pitsat ja siis pärast mängu võtab paar lõiku pitsat, siis, siis see on siiski probleem. Hmm. Aga mis pitsa juures probleem on? No kokkuvõttes ei olegi ju pitsa probleem, vaid probleem on selles, et see ei ole mitmekesine, kui ma söön hommikuks õhtuks, lõunaks õhtuks kõike, sama toitu. Et nende kalorite taga ju ongi see toidu koostis, et mis ma sealt lõpuks saan. Et Kristina juba tõi väga hästi välja need vitamiinid ja mineraalained on ju, et mis on erinevad, aga samamoodi on ju erinev see valkude rasvade süsivesikute tasakaal, kiudainte osakaal, et, et see kõik mängib ju rolli lõpuks. Et ei ole halb üks mingi konkreetne toit või toiduaine, vaid see, kui me ei paku oma kehale mitmekesisust ja ei anna talle kõiki neid aineid, mida ta vajab. Mm-hmm. Mis seal, ütleme, võtame konkreetse pizza näite, siis mis, mis seal nii-öelda nagu seda balanssi nii-öelda nagu valeks saab, et mis see, mille osakaal seal siis nagu võib liiga kõrge olla või liiga madal?
pigem on võib-olla see, et esiteks seal on arvatavasti, ma ei tea, mis pitse on, eks ole, on seal juust, eks ole, tomatikaste, mis ajavad need rasvad kõrgeks. Ja kuna meil on nii-öelda erinevad rasvad, on need küllastunud rasvhapped, on ju poluküllastamata, monuküllastamata, et siis need küllastunud rasvasi on palju. Kindlasti oleneb, milles see küll tehtud on, aga nii-öelda nisujahu, mis võib-olla ka pidurdab võib-olla seda ainevahetust, et see täiesti oleneb, et jah. Ja võib-olla see valgusisaldus, mis sportlasel võiks olla seal kõrgemas protsendis, jääb ka seal pitsal nagu tahaplaanile. Mm-hmm. Eks siis seal on kõrge rasva sisaldus põhiliselt? No üldjuhul jah, see tuleb ikkagi sellest rohkest juustust, eks ole, ja nendest kasmetest, mis seal peal on, pluss siis muud lisandid. Mm-hmm. Ja tavaliselt nii su jahu, ma saan aru, et on siis... No nad paraku seal poes või kuskil ikkagi müüvad nende nisujahudega, ja. Mm-hmm. Aga kui nüüd läheb see sama fooraisinduse mängija poodi ja tuleb küsib, et aga mis ma nüüd ostma peaksin siis? Mis ta peaks pärast mängu ostma? No selles mõttes, eks see on juba kiire, mida haarata, eks ole, ja. See pitsa ja lõhnad ja kõik, eks ole. Aga ma arvan, et see võiks ikkagi olla, kas siis mingi vrapp näiteks, võib on seal siis mingid puuviljad, banaan näiteks, mingid pähklid, erinevad batoonikesed, smuutid, et niuke kerge kiire amps ja siis nii-öelda kas koju minnes või noh, kui välja sööma minnes, siis võtta niuke nii-öelda suurem toidukord. Aga mängu lõpp, no tavaline nii-öelda olukord, mis tekib, on see, et ma ei tea, ala Narvas on mäng lõpeb, on see siis noorte mäng või isegi ka preemuniga tasemel ei ole seal nagu sellist söömist nagu korraliku organiseeritud, siis lähevad kõik nagu super keskus suurde poodi siis ja oled seal rimis, mis sa siis nüüd ostma peaksid pärast mängu? No ma arvangi, et see võikski, selles mõttes nagu ennem Kristiina ütles ka, et isegi kui ta selle pitsatükki haarab, eks ole, et see ei ole niuke maailma lõpp, et tähtis on see, et enne seda ta on saanud nii-öelda tervisliku ja mitmekesise toidu ära söödud, et isegi kui ta seda esimesena valib, aga mina ikkagi arvan, et võiks olla mingi kas vrapilaadne või ikkagi mingisugused niuksed vahepalad, banaanid, pähklid, toorpatoonid, sellised, et võib-olla Kristiinal on mingi hea veel mingi näide, mida võtta, aga jah. No, ma arvan, et see supermarketi toit pärast mängu, ütleme nii, et ta ei ole nagu võib-olla ideaalne, aga ta ei ole ka selles suhtes kriminaalne, et kokkuvõttes, kui sa võtad sealt midagi, mis sa sellel hetkel sööd ära, mis täidab su kõhtu ja millest sa saad kätte oma need kalorid, siis see on see hetk, kus võib-olla rõhuda sellele, et ma saan kätte oma kalorid ja pole nii tähtis see, et mis see muu taust on seal toidul. Et mina otseselt viltu ei vaata sellele, mis mängijad seal pärast mängu ostavad, aga tähtis olekski see, et nad ise saaksid aru, et see on nii-öelda see erandlik moment, kus me kasutamegi ära siis selle 20%, kus me võime süüa enam-vähem ükskõik mida, aga et see ei ole nagu igapäevaselt ja kogu aeg niimoodi. Mm-hmm. Aga mis nüüd siis, kui sa praktikat vaatad, mis sinna korvikesse tavaliselt siis maandub? No tegelikult poisid päris palju ostavad näiteks soojatoiduletist midagi, et kas seal mingi kana, võib-olla seal on mingisugust ka pastat mõningkord, et pigem nagu tundub, et neil on isu selle soolase toidu järele, alati ei ole seda soojatoitu võib-olla seal saadaval, aga suurem osa tegelikult siirdub selle soojatoiduleti juurde. Kui pitsa on saadaval, siis tehakse ka seda valikut ja mõnikord lähevad sealt ka mingid, ütleme, salatid või vräpid või väga palju oleneb, mis poes üldse sellel hetkel saada on. Ja loomulikult on seal ka neid võib-olla lihtsamaid
valikuid, et kellel üldse ei ole veel see kõht tühjaks läinud, et võtabki mingid juustupulgad, mingisugused lihasnäkid hoopis, võibolla võtabki mingid väikse puuvilja, mingi joogi. Et ka näiteks ütleme, šokolaadi piim pärast mängu oleks minu arust päris okei asi, mida sealt riiulist haarata, kui sa saad kätte oma süsivesikud, sa saad sealt ka valku ja saad ka vedeliku. Et täitsa lampi nüüd tõin seda siia muu jutu sisse, aga et võibolla see oleks ka täitsa sükkane hea valik, mida sealt teha. Mm-hmm. Eks siis ma saan aru, et see võib olla siis nii-öelda see 20%, kus sa nii detailselt ei pea nagu läbi mõtlema ja pigem siis nagu vaadata, et sa saad piisavalt palju kaloreid kätte. Ja ideaalis siis võiks olla see süsivesikud eeskat ja sain aru ka, et valku nagu võiks mõelda, et oleks nagu sellest toidus sees. Ja, just nii. Täpselt nii. Väga hea. Okei, aga lähme natukene veel selle mängupäeva juurde, et see on alati siuke tähtis päev jalgpallurite jaoks, et kas selle jaoks peaks kuidagi eraldi valmistuma, kas sel päeval peaks kuidagi nagu eraldi toituma, kuidas teie hinnangud on, et kuidas, kas see mängupäev üldse peaks kuidagi erinema meie tavalistest päevadest toitumisaus? No tegelikult on niimoodi, et see eeltöö nii-öelda, see võistluseelne või võistlusperioodi see, et see ikkagi võiks tegelikult alguse saada nendest igapäevastest toiduvalikutest, et tagada just nagu pikaajaliselt omal need vajalikud toitained ja see võistluspäeva eelne ja võistluspäevane nii-öelda, nendel siis me juba tegeleme detailidega, eks ole. Et tegelikult kuskil, mina soovitan juba 24 tundi enne võistluse ikkagi vältida selliseid väga rasvarikad toitusid. Sinna hulka siis ma mõtlengi võib-olla see pirukaid ja pitsasid ja selliseid poolfabrikaate. Ja kui on, kindlasti kui on näiteks sportlasel mingid kindlad toiduained, mida ta ei talu või tal on mingi tundlikus, siis neid sinna 24 tunni sisse mitte tuua. Ja et enne võistlusi vältida ja kui on väga sellised tundliku seedesüsteemiga sportlased, et võiksid siis päev enne võistlusi vältida ka sellist väga kiudainete rikast toitu, et need võivad ka tekitada igasuguseid kõhuprobleeme, kõhuvalusid, kaase, kõhukrampe, et ongi näiteks niisugused puuviljad, köögiviljad just värskel kujul. Ja võistluspäeval võib olla siis kindlasti vältida selliseid väga kaasilisi jooke, mis võivad ka sellist ebamugavust kõhtu nii-öelda tuua, et igasugused Coca-Colaad, limonaadid ja sinna hulka ma mõtlen ka näiteks igasugused niuksed energiajookid, Red Bullid ja muud. Ja et kindlasti see toit aeglaselt nii-öelda ära süüa, eks ole, mitte igat seda toidukorda rahmida sisse. Ja samuti võiks niisugused maiustused olla sellel päeval nii-öelda menüüst väljas ja öeldakse, et ka selline ksülitool ja sorbitool, mis on nätsukummides, pastillides, et need ka võivad tekitada probleeme siis kui võistluste ajal. Et see on juba minu üld soovitus, et mida võib olla nagu jälgida, aga hästi palju peaks oma keha ikkagi kuulama ja analüüsima, et kui ikkagi midagi on, mis tihti peale tekitab mingit ebamugavustunnet kõhus, siis pigem seda ikkagi võistluspäeval kindlasti vältida. Mm-hmm. Aga kui ma söön näiteks tavaliselt täisterapastat, kas mängupäeva eelselt ma siis peaksin sööma nii-öelda tavalist pastat? No sportlastel ma üle üldiselt ei väga palju ei pane piiranguid selle täistera peal, et nemad seda tavalist pastat võivad samamoodi nagu süüa ja tegelikult see pasta ikkagi on omal kohal, pigem mitte seda vältida, et see annab meile ka väga palju süsivesikuid, mitte ainult rasvased. Mm-hmm. Okei. Okay. Aga kui nüüd on ikkagi, mina tulen, siis vajatud, ma tulen nõustamisele, küsin su käest, et mis võiks olla see ideaalne söök, mida ma, sellist asja nagu ideaalne söök tõenäoliselt teil olemas, aga mis võiks olla see, mis siis nagu suure tõenäosusega mingid nagu probleeme ei tekitaks, et sa lugesid väga palju asju ette, mida nagu ei peaks seal olema, aga et mis see siis nagu võiks olla? Ma arvan, et näiteks üks väga hea variant on hommikul pudru.
et tehagi neljaviljapudru, noh, mis iganes siis maitseb, eks ole, marjade, panna sinna pähklid, maapähkli või tumedat šokolaadi kas või. Ja võibolla nüüd, kui on see mäng peale lõunat, siis see võibki olla näiteks tegelikult mingi pasta variant. Seal võib olla kana riisiga, ma tean, et Flora mängijatel ongi vist võistluseelne toit ongi nii-öelda kindel alati. Et on kana, eks ole, riis ja seal on vist pasta mingi variant ka või mingi spagetid või midagi ja salat, eks ole. Et jah, need oleks niuksed, millele võib olla noh, rõhku panna rohkem. Mm-hmm. Okay. Teine Kristiina seal noovutas, et Flora see mänguelne söök tundub nagu väga põhjalik, et kas see, mida mängijad saavad seal nii-öelda Floras süües, kas see läheb nagu ka kokku sellega, mida nad tavaliselt kodus söövad või on seal väga suured käärid? No meil on tegelikult alati võimalusel on mängueelne söök koos, ehk siis ma ei tea, kas nad nagu kodus, ega nad üldjuhul ei pea kodus siis oma mängueelset sööki sööma, aga ma arvan, et see ei lähe nagu väga palju risti sellega, mida nad muidu on harjunud sööma ja mis neile ka sobib, et selles mõttes ma arvan, et ta on nagu neutraalne, sealt saavad mängijad kõik vajaliku enda jaoks kätte enne mängu ja jah, sükke sportlase toit, aga et siis mõttes, et kas mängijate toitumine tavapäraselt on selline nagu, noh, kui me räägime sellest, et seal on mingi salatilaud kaetud ja nii edasi, et kas selline nagu teadlikkus on olemas, et see on nagu oluline osa, mida igapäevaselt nagu rakendada? Ma arvan, et seda toitumise ja tervisliku toitumise infot tuleb praeguses meie sükses infoühiskonnas nagu uksest ja aknas sisse hästi-hästi palju, et selliseid tava tõed, ma usun, on neile teada. Ise asi on see, et kuidas keegi neid nüüd rakendab. Et sellist ranged kontrolli meil ei ole, et me kogu aeg peaksime teadma, mida mängijad siis kodus söövad. Aga ma tahaks nagu eeldada või loota, et mängijatel tegelikult see teadmine on olemas, et mida süüa ja kuidas oma toidulauda katta. Mm. Eks siis sa hindad, et Flora esindusmeeskonnas on see teadmine, kuidas tervislikult toituda olemas? Ma arvan, et põhimõtted on küll mängijatel teada. Mm-hmm. Aga kui me ütleme, okei, noormängijate kohta teil ilmselt ei ole nii palju tausta, et aga kuidas te hindate, kas see info, mis on praegult noormängijatel, kas sellest võiks ka juba piisav olla või seal nagu on mingid puudujäägid? No võtta ei tea, jah. Seda see ei oska praegu niimoodi kommenteerida. Et palju treenerid neid informeerivad, palju koolis seda tarkust jagatakse, milline taustsüsteem kodus on, et sellest, ma arvan, see oleneb. Mm-hmm. Okei, okay, räägime korra sellest taustsüsteemist siis, et see, mina olen tähele pannud, et ikkagi lapsevanemates sõltub siiski nagu väga-väga palju, et milline see toidulaud noormängijal nagu kodus on. Et kui meie siin nüüd ütleme, harime oma noormängijaid, see sama, ütleme, et Kristiina läheb räägib selle, ükskõik kui Kristiina siis läheb räägib mõne treeneriga, ja ütleb, et näed, et siuksid asju võiks nagu mängijate rääkida, treener räägib mängijatele edasi või räägite otse mängijatega, siis lõpuks ju poodi läheb see ema või isa ja nemad teevad need valikud ja ema isa teevad lõpuks selle söögi tavaliselt selle kodus valmis, et kuidas seda nagu nii-öelda tsüklit nagu mõjutada? No ma arvan, et me nagu päris lõpuni ei teagi, eks ole kodus, noh, kuidas ja tõesti täiskasvanu, noh, lapsevanem teeb ise selle valiku, aga ma arvan, noored võivad julgelt nagu oma infot ja teadmisi edasi anda ja võibolla olekski tore, kui tehakse niisuguseid koolitusi, kus on kutsutud ka vanemad, et nad ühtselt nii-öelda lähevad siit ära ja neil on need samad teadmised ja info edasi antud.
et kindlasti võiks palju nii-öelda lapsi kaasata, kui toidupoodi minnakse, eks ole, neid valikuid tehakse. Kindlasti võiks koos teha mingid maitsevaid toitusid. Ja kui noor nii-öelda on käinud kuskil koolis kuulnud või kuskil, siis noh, seda oma vanematega jagada. Et kas nad teavad või noh, on see nende jaoks uus info. Ja kui nad ise nii-öelda poodi lähevad iseseisvalt või kuskile välja sööma, et siis juba selle info põhjal, mis nad on õppinud, siis teha oma valikud. Mm-hmm. Eks siis tegelikult koolitused võiksid käia koos lapsevanematega? Ma arvan, et see oleks niisugune tore mõte. Ja tihti peale me võib-olla seda infot lapsena ei jõua kõike nii-öelda lapsevanemateni anda. Ja palju ikkagi ma olen näinud, et suhtumine... Et see oleneb väga palju laste vanemate suhtumisest, et kui ma olen käinud koolis loenguid andmas ja siis tuleb ka välja ikkagi, et paljude lapsevanemad arvavadki, et näiteks mingid vahepalade või karbikestega mingid toiduosa kooli kaasa võtta on naeruväärne ja noh, sealt siis tuleb ka see lapse arvamus, et võib-olla tõsta teadlikkust neil koos nii-öelda. Või vähemalt sinna pürgida, et see oleks tore. Ja kas ja okei, okay, ma ütlen ausalt praegu, et see tegelikult on nagu väga madalal tasemel ka Floras, et sellist tegevust nagu veel ei ole nagu täheldanud siin olles, et lapsevanematega koos nagu lapsevanemaid ka just nagu nii-öelda harida selles valdkonnas, et see võiks olla siis, ma arvan, üks üks oluline punkt, kus saab nagu tegelikult nagu parandada. Okei, okay. Ma tahaks tegelikult natukene tagasi tulla veel selle nii-öelda selle mängupäeva juurde ja selle toidukorda ajastamise juurde. Et kui see sama kanapasta või mis iganes mul seal on, et kui palju enne mängu ma peaksin selle sööma? Kas sellel on mingit vahet või see ongi täiesti nagu individuaalne? No ikkagi esmalt on ta individuaalne, et need CD-süsteemid inimestel on hästi erinevad, eks ole. Noh, öeldakse niuke, et 2,5-4 tundi on kuskil see, et noh, päris 4 ma arvan on võib-olla liiga palju, aga niuke 2,5 tundi oleks väga, väga okei, kus sul jõuabki see toit nii-öelda ära seedida. Aga noh, see oleneb ka mängijast, eks ole, et mõni võib-olla tunneb ikkagi mängu kuskil keskel või lõpus ikka, et kõht läheb ikkagi päris kiirelt tühjaks, et siis võtta mingi ka väike amps või vahepala veel kaasa. Ma täpselt ei oska kommenteerida, kui palju see aeg Flora mängijatel on enne mängu. Aga noh, üldplaanis jah, 2,5-3 tundi niuke ja kui tõesti sinu noh, kõht läheb ikkagi varem tühjaks, siis võtta niuke pisikene amps. Kuidas seal Flora mängul on siis mitu tundi ennem see oli? Siis meie sööme 3 tundi enne mängu, aga jah, ma arvan, noorte seas on see üks selline hea koht, kus oma keha hästi tundma õppida, et jälgidagi mitu tundi enne ma söön, kuidas ma ennast pärast seda tunnen, kuidas ma ennast tunnen seal soojendusel mängu alguses, kui kaua mul on nagu hea tunne ja siis täpselt millal siis võtta see vahepala veel lisaks. Et kindlasti, kui see ei ole nagu meeskonna poolt kuidagi ette määratud, mis kell sa pead sööma, siis see on hea võimalus nagu enda tundma õppimiseks. Mm-hmm. Okei, okay, ehk siis soovitadki nagu proovida, et milline see meetod isiklikult nagu sobib, et mis see ajavähemik peaks olema. Just, ma arvan, see 2-3 tundi või siis ka 4 tundi, et see on hea selline orientiir, kust nagu pihta hakata, aga kokkuvõttes peab jah jälgima, et kuidas sinu keha reageerib, kui palju sa saad süüa ja millal sa saad süüa. Mm-hmm. Aga pärast trenni, pärast mängu, kas seal on ka nagu ajastusel midagi, mingi roll või mingi tähtsus? No seal on pigem ikkagi noh, see, et ikkagi energia vajadus ju peale mängu on langenud, et ikkagi noh, et kiirelt ikkagi taastada see energia. Et ma tean lihtsalt, et paljudel kui pärast intensiivselt mingid treeningud või mängu lihtsalt koheselt ei ole noh,
kõht nii tühi, et siis võikski noh, kindlasti vedeliku tasakaal olla paigas, kindlasti juua tagasi seda ja kas või võttagi siis mingisugune noh, valgusheik või midagi, et saaks kiirelt seda energiat vaikselt tagasi. Ja. Aha, noh, korra puudusid nüüd seda jookide teemat ka, et see on siis mingi asi, mida sa soovitaksid võibolla pärast trenni ja kui oletame isegi, et noh, no, profimängija, et väga vähe meil on, et kes saavad kohe niimoodi pärast trenni nagu süüa, et siis võtta nagu mingisugune jook kaasa, valgujook ja seda siis juua. Ma arvan, et pigem jah, see on niuke hea viis, et sa ei pea seal midagi mäluma, eks ole, et sa saad kiirelt seda energiat taastada. Mm-hmm. Ja teine Kristiina, kas sa soovitad ka siis sellist meetodi, et pärast trenni, pärast mängu oleks niuke mingisugune nagu amps kaasas või? Ja kindlasti soovitan. Ma just mõtlen siin praegu oma, et võibolla see info on nagu tänaseks juba nagu uuenenud ka, aga vähemalt mingil hetkel mina teadsin seda selliselt, et poole tunni jooksul pärast mängu peaks siis üks esimese ampsu võtma, et taastumine saaks siis nagu pihta hakata ja siis kahe tunni jooksul võiks tulla selline korralikum söök. Et võibolla see tänapäevaks on juba nagu kuidagi ümber lükatud ka, et ei ole nii suurt tähtsus sellel ajastusel, aga jah, mingi hetk mina olen teda selliselt õppinud. Ja noh, noorte puhul, eks seal oleneb nüüd ka, mis vanusest me räägime, nii et päris lastele ikkagi seda valgujoki ei soovita võibolla pulbris teha, aga seal samamoodi sobib hästi näiteks šokolaadipiim või siis ka lihtsalt näiteks banaan ja vesi või banaan ja mingi mahl, et saada just see esimene süsivesik ja vedelik kätte, et taastumine saaks pihta hakata. Kuidas siis on? On vanane info või? Ei, ma olen väga, väga nõus selles mõttes, et pigem ikkagi ja, et poole tunni jooksul ikkagi võtta ja nüüd on nii palju igasugused erinevaid ka neid smoothisi, mida saad hästi kiirelt haarata, et kui seda, ja, seda päris pulbrijooki ja ma mõtlesin ka pigem nii-öelda noh, niuke tipudele pigem, eks ole, et mitte noorukitele, aga ja, et midagi võiks ikkagi kohe nii-öelda haarata ja siis hiljem veidikene, noh, kuskil võikski olla poolteist tundi tund, kui jõuad seal pesemas igal pool ära käia, et siis teha niuke korralik põhitoidukord. Mm-hmm. Ehk siis ikkagi võimalikult kiiresti võiks mingisuguse esimese ampsu teha, mis oleks eelistatud siis nagu süsivesik, ja võibolla ka mingit nagu valku sinna juurde. Jah, täpselt, et oma energia varud siis taastada. Mm-hmm. Ja, eks siis, okei, okay. Aga mis see mõjutab, kui ma nüüd ütleme, ei söö kahe, ütleme, söön viie tunni pärast alles korraliku selle söögi sinna otsa, et versus kahe tunni pärast, et mis see mõjutada võib? No esmalt ikkagi see, et sul on ikka tugev energiadefitsiit ja tihti peale, kui see veresuhkur ei ole siis stabiilne ja tekivadki igasugused näljahood ja siis mis lõpevad üldjuhul sellega, et need valikud ei ole ka enam nii tervislikud, et võetakse, meie aju tahab siis kas niukast väga suhkrulist või väga rasvast asja. Et sellepärast just on nii-öelda see stabiilne väikeste vahedega söömine nii-öelda, et kohe peale trenni ja kohe siis natuks aja pärast see põhitoidukord, et lihtsalt hoida ka seda veresuhkrut stabiilsena paigal. Mm-hmm. Aga kui tihti te soovitate siis üldse nagu süüa, et see veresuhkru nii-öelda nagu stabiilne hoidmine eeldab siis nagu tihedat söömist tegelikult, jo. Et kas ma peaks mingi 8 korda päevas sööma või mis see number on? No tavast öeldakse, et kuskil 2,5 kuni 4 tundi võiks see maksimaalne vahe olla, et põhitoidukord ikkagi võiks olla päevas 3, eks ole, ja oleneb siis, kuidas need vahepalad sinna jaotuvad. Et see ei pea olema siuke väga, väga nii-öelda rammustoit, et lihtsalt niuke kerge vahepala pähklite või puuvilja näol on ka väga okei, aga see hoiab siis jah seda, et meil see veresuhkur ei kõiguks nii drastiliselt. Mhm. Okei, okay. Aga teine Kristiina võib siis korra nagu vaidata, et palju siis, palju tippjalgpallurid, kui tihti nad söövad sinu
andmete põhjal, et kas see on sõike 3-4 tunni vahesed või? Ma ei ole päris kindel, kas nad nii tihti söövad. Suurem osa neist ikkagi teeb nagu 3 põhitoidukorda päevas kindlasti, et on hommik siis siin trenni järgne söök ja õhtul kodus midagi. Aga ma arvan, et suurem osa neist ikkagi vähemalt ühe sükses snäki sinna vahele ka teeb, sest muidu sinna jääks tõesti päris pikk vahe ja seal ma arvan, neil läheb ikka kõht tühjaks. Et ma ei oska öelda jah, et kas nad söövad nüüd 4-5-6 korda päevas või jääb mõnel seega 3 juurde, aga jah. Mm-hmm. Et 3 põhitoidukorda peaks ikkagi kõigil olema. Võin siit natukene kommenteerida, ma olen natuke poiste seda menüüd analüüsinud, et jah, selles mõttes hommikusöök, need põhitoidukorrad on neil alati ikkagi paigas, et sellist asja ei ole väga ehnud nihkuks. Lihtsalt ongi see, et võib-olla vahepalad seal trenni vahepeal hommiku lõuna vahel jääb ära, sest et lihtsalt treening tuleb peale, aga muidu ikkagi need vahepalad on ka omal kohal, et siin jah, väike kommentar. Mm-hmm. Aga sa oled ütlesid, et sa oled analüüsinud nüüd seda, et kuidas see analüüsimine välja näeb, mida selle jaoks teha tuleb? No ma olen teinud niimoodi, et või noh, kõigil oma klientidega teen ma ikkagi lasen täita toidupäeviku ja teen siis nagu detailse analüüsi, et mis on puudu. See toidupäevik, mis see tähendab? Mis see 7 päeva, nüüd 5-7 päeva on seal sees ja detailselt üles kirjutatud, mida siis, mis kella ajal, kus söödakse. Märkmikusse panen kirja või kuidas see? No me oleme teinud praegu niimoodi, et nad saadavad pildid mulle, et ma ise hindan, et see on nende jaoks nagu mugavam variant, aga paljudele on ka see nii-öelda päeviku variant väga okei. Et ja siis sellest lähtudes ma teengi niukse toitumisanalüüsi ja omapoolsed soovitused. Nii ja mida sa vaatad seal siis pildi peal, mis analüüs nagu tähendab? No ma vaatangi, et kas need valgud, süsivesikud, rasvad on oma õigetes vahekordades, kui suured ongi need toidu vahekorrad ja mis probleem üldse nii-öelda mängijal endal on, et kas tal on üldse mingisugune, no tavaliselt midagi on ikka, mis ta arvab, et võiks nagu muuta toidus ja siis ma annangi oma poolsed niuksed soovitused, nipid, võib-olla mingisugused retseptivariandid, mida saaks kiiresti võib-olla haarata ja nii edasi. Nii, aga mis need, no mõlemad võite öelda, mis te näidid, mis need peamiselt puudujäägid nüüd ikkagi siis tavaliselt on? No üldjuhul ikkagi see, noh, sportlastel ma ei saa nagu välja tuua, et oleneb täiesti inimesest, aga üldjuhul ikkagi see toidu vahekordade, see kipub minema vahepeal liiga pikaks ja kompenseeritakse siis hiljem seda võib-olla mingisuguse sellise, võib-olla mitte nii toitainerike valikuga, et kas mingi maiustus või muu või mingi krõps või mingi siuke, aga see on nagu mitte ainult sportlastel, vaid ka nagu üldpopulatsiooni inimestel, et liiga harva söövad põhimõtteliselt. Ja pigem jäetakse liiga suured vahed ja siis tekibki see energiadefitsid, kus sa siis võib-olla istudki, võib-olla tuleb tuttav, et päeva jooksul ei jõua üldse süüa, eks ole, lõpuks istud siis maha ja ei suuda lõpetada söömist. Mm-hmm. Et see on nüüd põhiline asi, mida ma olen nagu märganud üleüldiselt nagu inimeste toitumises. Et kui sa ikkagi väiksed vahepalad teed, siis üldjuhul sa teed õhtul ka paremaid valikuid. Mm. Nii, ja teine Kristiina, mis sina oled märganud, mis on need puudujäägid? See nüüd ka kindlasti ei ole üldistatav kõigile mängijatele või sportlastele, aga mis ma olen märganud on see, et mitmetel jääb ka tegelikult nendest kaloritest puudu või et jääb nagu seda energiat puudu, et nad peavad lihtsalt ka rohkem sööma või siis aitamagi kaasa kas mingi taastumisjoogiga, et saada sealt neid lisakaloreid, et joogina on sageli lihtsam neid kaloreid tarbida lihtsalt, et jah, selleks praegu see põhiline, mis ma tooks välja. Mm-hmm. Eks siis kaloraaž, et nad ei saa piisavalt kätte kaloreid, jah? Just. Mm-hmm. Et, no see võib olla oma vahel seotud ka, et kui sa tihedamalt sööd, siis võib-olla suudad ka rohkem nagu tarbida kohtes. Mhm. Mm-hmm. Mul on laste koha pealt või noorukitel on ka see, et väga palju tarbitakse neid igasuguseid karastusjooke.
et see on nagu päris suur probleem nagu, mida kindlasti noh, millega tegeleda nagu, et tihti joodakse sisse, nad ja noh, ei mõtle ega ei tunne ju, et kõht nii hullult täis, nad joovad seda juba nagu veeasendajana ja see tõstab väga palju sellist rasvumust lastel. Noh, võibolla kui sa kogu aeg siin jalgpalli mängid ja trenni teed, siis seda nagu nii hullult näha ei ole, aga muidu need karastusjoogid on ja selline teema, mis vajab nagu tegelemist. Samas kui ma olen jalgpallur, siis ennem rääksite, et süsivesikuid on oluliselt rohkem vaja kui üldpopulatsioonil ja karastusjoogid ju väga palju süsivesikuid sisaldavad, siis võiks just nagu olla ju ideaal toit mulle, ideaal asi mulle. No, kui sa, noh, selles mõttes ma ei taha nagu öelda, et ükski toit on juke, et ei tohi süüa, ei tohi juua, mis on halb või hea, et tihti peale need karastusjoogid, jah, nad annavad sulle lisa, kui sa jõuagi süüa terve päev oma seda kaloraasi täis, eks ole, aga kui sa ikkagi neid vahepalasi seal kasutad, siis sa neid magustatud jooke väga palju ei pea jooma ja see, nii-öelda see, üks vahe on süsivesikud, teine on liht suhkrud, et süsivesikud on need, mis tulevad sul puuviljadest ja kõigest muust, see liht suhkrud on kõik maiustused ja ongi karastusjoogid, mis tegelikult meile energiat ei anna. Et selles mõttes seal on ka nagu oma vahe, mängib rolli nagu. Võtta, et need, mis ma saan siis maiustused ja karastusjookidest, need suhkrud sealt mulle energiat ei anna. Seal on nagu, noh, niuks, jah, seal on selles mõttes need lihtsuhkrud, mis tõstavad su seda veresuhkrut väga kõrgele ja langetavad drastiliselt, mis tekitab sellise nõia ringi, et sa kogu aeg tahadki neid maiustusi süüa. Et pigem ikkagi saada neid süsivesikuid puuviljadest ja igasugusest teraviljadest täis, mitte lihtsalt karboniseeritud jookidest. Okei, okay. Aga teraviljade vahel, kui ma nüüd valin, kas ma peaksin valima võimalusel täisteratooted või ei ole seal vahet? Kui me võtame näiteks niuksed, näiteks riis, eks ole, ja no, sportlastel üleüldiselt pigem erilist vahet ei ole. Et sa võid süüa nii täistera kui tavalist, sest et see pikas nagu plaanis ei muuda väga midagi. Kiudainete vahe on seal minu teada, et see kiudainete siis vahe küll ja, aga selles mõttes, et kas sa pigem ei taha üldse seda pruuni riisi, eks ole, või sa võtad ikkagi riisi, et siis on juba see koht nagu. Et paljudel on sellega nagu, et neile lihtsalt ei maitse need täistera tooted ja tänu sellena nad ka siis ei söö neid. Et pigem sa võta ikkagi see tavaline riis või tavaline pasta, aga sa ikkagi täidad oma selle toidukorra sellega. Okei, okay. Ma lõpetuseks veel, noh, sa oled siin nagu väga kogend toitab sinna õsta ja siis siin segelt sa vaatad pildile peale ja ütled ära, et palju seal nagu neid rasva süsivesikud tasakaal juba on, aga kuidas mina nagu võhikuna nii-öelda toitumises, kui ma tahan need asju nagu paranda ja jälgida, kuidas ma seda teha saan? No esmalt ma arvan, et kõige tähtsam on ikkagi see taldriku reegel, millest on tavalisel inimesel kõige lihtsam nii-öelda lähtuda. Et kui sa võtad endale taldriku, siis pool sellest võiks olla kaetud köögiviljadega. Veerand sellest võiks olla valguline komponent, ehk siis soovitatavalt kana, kala ja kui sul on aetki vegan, siis näiteks tofu, eks ole, kaunviljad, kus sa saad valku. Ja veerand siis sellest võiks olla selline kiudaine, ehk siis kas ongi tatar, riis, sinna võib ka kartul võib juurde või siis näiteks paar viilu sepikut leiba. Et see on juke nagu kõige lihtsam algus, kus teha, eks ole, kus alustada nii öelda. Ja siis ikkagi, kui ikkagi oled nagu hädas ja ikkagi tunned, et vajad nagu lisainfot, siis tegelikult need toitumisnõustajad, toitumisterapeutid on, ma arvan, väga õigel kohal. Või siis lihtsalt internetis on ka tõesti seda infot väga-väga palju, et kuhu iganes liikumistoitumissoovituste lehele lähed või toitumine, noh, kus iganes sa saad seda lisainfot, et valikut on palju. Aga alustada võib olla taldriku reeglist võib olla.
Ma arvan, eestikeelset head infot saab sealt toitumine.ee, kuhu on siis lingitud juurde ka see Nutridata toitumisprogramm, kuhu siis, kellel on nagu viitsimist ja tõesti tahtmist uurida ise, et mida ta sööb ja kui palju ta sööb ja millises tasakaalus, et siis on võimalik sinna oma seda toitumist nii-öelda päevikusse kirja panna ja saada sealt siis ka tagasisidet, et mida võiks olla rohkem, mida vähem ja kuidas oma toitumist nagu reguleerida. Mm-hmm. Ja selleks, et sinna vormel ühe autosse siis ikkagi seda kvaliteetset kütust panna, siis kas te soovitaksite teha selle nädalane nii-öelda Nutridatas seal panna kirja või ikka seal nädal aega vaadata üle oma toitumine või te näete, et ei ole selles, et piisab sellest, et sa lihtsalt nagu vaatad üldiselt oma toidutadrikule peale? Ma arvan, et see oleneb väga inimesest, et mõni on väga palju teadlikum, teine jälle mitte, et kui ikkagi on üksed küsimused õhus ja see, kui sa ise seda süsteemi täidad, ei pruugi ikkagi, sa ei suuda võib-olla seda analüüsida piisavalt. Et võib-olla oleks ikkagi vaja kellegi abi, kes oskab sulle ka pärast hiljem neid näpunäiteid anda, et kuidas oma päevas siis muuta neid väikseid pisikse samme. Et see täiesti oleneb ja inimesest, aga abi küsida, ma arvan, on nagu väga teretulnud. Ja ma olen täiesti nõus, et alati on hea, kui kõrval on keegi, kes sind suunab, kes teab juba asjadest, et sa ei pea ise leiutama, aga jah, et kui endal on nagu soov uurida ja teada saada, siis noh, on selle jaoks ka neid vahendeid loodud, mida saab kasutada. Mm-hmm. Hästi, võtame teema kokku ka siis, et kuulajale ühe-kahe lausega, mis võiks olla see kõige tähtsam asi, mida siit nagu kaasa võtta? Ma võib-olla rõhutakski seda sõna tasakaal, et me keegi ei ole perfektne, et me peaksime 100% ainult nagu tervislikult ja mõõdukalt sööma, aga lihtsalt kogu aeg mõeldagi seda, et see valik võiks ikkagi 80% olla selline kirju, mõõdukas toitaine, et rikas ja me seda, mida me praegu sööme praegusel hetkel, see läheb edasi, mida vanemaks me saame, et me ei tea kunagi nii-öelda, mis tulevik toob ja mida tervislikumalt ja kalkuleeritumalt me sööme, seda parem on ka võib-olla hiljem meil nii-öelda vananedes ennast tunda. Väga hästi öeldud, ma ei oskagi kohe siia väga palju midagi lisada, et ma arvan, toitumise juures neid suundi on väga-väga palju, kuhu saab minna, aga lõppkokkuvõttes on meil ikkagi vaja seda mitmekesist toitumist, tasakaalustatud toitumist, head vedeliku tarbimist ja kõik tegelikult taandubki sinna. Mm-hmm. Nii on. Nii on hea asi, mida alati lõpetada, aga ma, jah, see mõttes, et ma isiklikult nagu jäi, minu jaoks jäi nagu kõlama see võib-olla see lapsevanemate roll seal, et see, kui tähtis tegelikult on, kui tähtis roll on neil selle toitumisharjumuse kujundamisel ja nagu siin lõpus juba mainiti, et see info hulk tegelikult on eesti keelset juba päris korralik, mida saab nagu lugeda ja inglise keelset siis juba siuke, et mida ei jõuagi nagu ära lugeda, et see nagu on avastamisväärt mingis mõttes. Ma tahaks siia veel kiiresti lisada seda, et meil kindlasti on ka hästi palju neid teadlikke ja tublisid lapsevanemaid, kes pigem näevad vaeva sellega, et lapsed neid kuulda võtaks ja lähtuks nende soovitustest, et siis mõnikord on ka seda pidi väga hea, et kui laps saab kuskilt spetsialisti käest ka kuulda seda, mida lapsevanem tulle juba räägib, et siis võib-olla see kindlamini omaks võtta. Mm-hmm. Mm-hmm. Väga hea. Selline meie episood jalgpalli toitumisest oligi. Väga suured tänud saatekülalistele. Ja muidugi kõikidele kuulajatele kohtumiseni järgmises episoodis.